Añára beggúne zani de, yián de kissú social media mazé gorí no, mottor sirif Zore Mamdani hoó de manúic ibáre dahá za. Ar añára no zani de Zore Mamdani ki, ar Zore Mamdani hondilla gorí ore elected óiye de, ar Zore Mamdanire manúic ókkole kiyólla buli saá de. Zore Mamdanire saá de kissú fisé reason ókkol asé. Ín no hoibar age añí Zore Mamdanir kissú background or babote hoi zai. E Zore Mamdani kissú duniyar itihas ókkolor bodole de, héntu óile duniyar sobse fottóm bar uggwá Muslim zibá New York, Amerikar uggwá mayor boni faijje. E mayor mani óilde uggwá endilla zimmadar, endilla town or, endilla ekebare ekkán zendilla niki New York asé, New York or fura head uggwá zimmadar boni faijje. Fottóm bar ibáre Muslim mayor hísabe zana za. Ar dutiyo nombor mazé óilde ibá Indian origin óar fore yó ibá New York or mayor boni faijje. Tin nombor mazé óilde first time ever duniyar itihas or mazé ebbere youngest uggwá mayor boni faijje buli hoó. Benjamin Netanyahu zibá asé ibáre dóñk diye de asé. Benjamin Netanyahu ibá eri di New York or mazé di step diye de óite gile, théng raikké de óite gile ibáre world criminal hísabe añí arrest gorí felaiyum buli hoiyóre, e Zore Mamdaniye statement diye de asé. Ar e statement yiánore dekíyore Zore Mamdani e city r mayor bonibar age Benjamin Netanyahu New York City ttún baire giyói de dahá za. E Zore Mamdanire manúic ókkolor support gorónor kissú woja ókkol asé, zin manúic ókkolottún kúbi interest lage de héndilla ham ókkol ete goríyore dahái. E Zore Mamdanir policy zibá niki asé ibá Donald Trump or policy loiyóre ekdom against, Donald Trump loiyóre ekdom against soler de asé. Donald Trump e eddúr foijjonto hoiyé de asé, Donald Trump e Zore Mamdani hoó de ibáre arrest gorí felon sa buli hoiyóre statement ekdom bair gorí diyé de asé, ibár policy against óiye de yiánolla. Kintu public ókkolor beci adoror doriya, public ókkolor support or doriya, Zore Mamdani hoó de ibá elected ói giyói. E Zore Mamdaniye bus ókkol New York or mazé zin niki bus ókkol asé, inore free gorí di felaibo buli hoiyé. Ar zin niki fuain ókkol school or mazé fore de asé, inore universal child care buli hoiyóre fuain ókkolore sára duniyar mazé fuain ókkolore care goríbo de héndilla kissú policy ókkolore bañdí raikké. Ar zin niki tax ókkol diya fore, zin niki tax ókkol diya fore, inore homa felaibo de yiáno dahá za. E New York City hoó de yiánor mazé zin niki tuangor manúic ókkol accíl, iín óilde beci, tarar ham kormo loiyóre, tara business or mazé tara iín tara barik accíl, kintu zin gorib ókkol accíl, taralla buli beci oinno de yiánolla buli hoiyóre, e Zore Mamdaniye iínolla abas tuli tuliyóre, e city ziyán asé yián fottí ekzonor, sirif tuangor ókkolla no buli hoiyóre abas tuille ebar, manúic ókkolor favorite boni zai faijje de, e Zore Mamdani hoó de manúic ibá. Kintu Zore Mamdani edún diya hoçé faibo, manúic ókkolore free bus dibo, fuain ókkolore universal child care goribo, ar zin tax ókkol asé, inore homa felaibo buli hoiyóre, toi edún diya hoçé faibo. Toi Zore Mamdanir policy mutabek, Zore Mamdaniye zin tuangor manúic ókkol asé, ede attún tax baraiyóre, 2 percent foijjonto tax baraiyóre, tarattún tiya bec loiyóre, zin gorib ókkol asé, tarare ikká convert gorí di felaibo buli hoiyóre. Ar kissú dahá giyé de, zodi Zore Mamdani zodi New York City r zodi mayor boni giyé de óite gile, New York City r manúic zin niki asé, kintu 1 million foijjonto manúic New York City sári diyóre zaibo goi hoi diyó dahái. E Zore Mamdani uçánor fore ziyán New York City, NYC r policy ókkol accíl age, inore ekkebare destroy gorí félai de yiánore dahái zar. Ar añárar sára pitibir musolman zin niki asé, inolla kúbi ekkán bála hóbor. Ekbare fottóm bar uggwá Muslim, first ever Muslim mayor boni faijje de yiánolla buli hoiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullah.